Guys, Facebook along 1 minute abhitor nangtum follower 5000 ko, 5K thousand mane hande follower kosonsi kecheng si nanglitum friends mat naman friends along ako ansi kedo ma follower along neli 1 minute abhitor nangtum nangchengsi phak wala sa video bang nangtum kechengsi pen last an vang lang pini video ke khatarnak o lapen lason a-knowledge apak ta nangtum nangpi bang ave amajok Karbi YouTuber ta nangtum nangthan le non ke Facebook pen ta poisa nangkar komai un anlo lakh lakh crore crore anta komai anlo lasi nangtum pichong po time waste kuri nanglitum a-video bang aphrang lang kono nangtum Facebook pen ta lakh lakh crore crore komai un po lasi a-video bang cheng kono. Anta neli YouTube channel along kevang aphan ta nangtum han choro party kanlo ini angklong pen lasi guys pini bang nangtum Karbi video, Karbi viral video pu lahai bang ke pini ke thek ponlong lelo. Non bang ke majok YouTuber ili arleng nangthu pen nangtum nangthan pin tahai lo lasi pini bang ke neli nangthan pon pakka pu lasi kechengsi pen last an lang pen nangtum apor atiso chulai nangtum laso video mane kechengsi pen last an lang pini bang ke nangtum lason a-video anuttin seta nangthan YouTuber anan YouTuber kethe atum do seta lason idea apak ta trick nangthan the lasi. Guys, a-video bang ke koson ma nangtum Facebook alam nang de Facebook kosonsi nangtum Facebook pen tangka kapu ka nanglitum kokomai unji ma lasi nanglitum han pini ke lasi nangthan ponpo guys. Pini Facebook along ke aphrang ke category mane YouTube ason nang 5000, sorry, 4000 hours watch time pachok nai lapen 1K subscriber pachok nai. Seta Facebook along ke aphrang ke Facebook along ke category mane category ke kopi aphan ma lake nangtum kosong kosonsi video kebonai ma labang ke than category ta ave, YouTube along ke seta, sorry, Facebook along ke seta non ke aphrang ke 10,000 follower chok nai lapen 60 mane hadi 6 lakh views nanglitum chepangrum un pulote anti ke monetize. Seta non ke YouTube pen Facebook non ke competition le hadi laso karne si non ke Facebook seta follower seta 5000K ako lapen long video bang ke 7000 views minute choklo pulote nangtum Facebook bang ke monetize ko lasi guys nanglitum time waste kuri nangtum reels cheese bonai pu tamen nangtum reels bonai pu seta nangtum la Facebook along nangtum kaiketa upload ver kaiketa monit atum Facebook along active do ver lasi nangtum ini faltu ke upload thelak lak nangtum la Facebook along nangtum monetize kuri noi monetize kuri je lasi monetize ke kuri bang main point bang monetize koson je kuri po lasi guys. 5000 follower along ke nanglitum ini ta friend ke 5000 limit mati di Facebook along ke seta ladak ke kosonsi laso 5000 friends bang ke follower ke change ji ma labang ke koson atarika lo nangtum adhek atum chini ta adhek atum chinine ta lasi a-video bang nanglitum labang ke mo nangthan nangpo labang screen record kuri nangpo computer along lake okol nanglitum explain kuri ponji aphan si neli nangthan nangpo aphrang sisi nangtum nangthan ekdap nangthan pen ponji 5000 follower chok nai ako lapen nangtum long video karne ke nangtum 7000 minute mane hadi views vang nai lapen reels karne bang ke nanglitum 1 lakh views vanglote nangtum lata reels karne ta monetize po lapen live stream karne ke nanglitum lake 60 lakhs mane hadi 6 lakh mane nanglitum views pale late anke lake mo apenya mane hala hadi stream reel la he ad bang ke lato open po lasi mane stream ad bang ke mane poisa dopik ano Facebook pen la YouTube anta sose Facebook non poisa kepibom lasi nangtum ta nangli nangthan ponlo je nangtum non nanglitum ta non si time waste kuri bom nang pute nangtum pene noi lake kosonsi nangtum Facebook pen tangka kabonai ponji kangchapji ma lake nanglitum YouTube along YouTube pute non ke Facebook si kejoin nai lo lasi nanglitum lasi Facebook along le nangtum video upload ta non ke tangka longpo lasi kosonsi kelongji ma labang ke nangtum mo screenshot nangthan nangpo lasi aphrang sisi nangthan chuning rilo je channel along kimi kevang nangtum subscribe noi bell icon press kuri noi nang lason thata video nanglitum kaiketa thek ponlong ver po neli channel along lasi guys nangtum ansose nangtum laso video bang ke share ji aphan si neli naklong pen mathalo lapen isi like kuri lang te like kuri noi lasi guys pini video bang ke lake nanglitum han ekdom mane hadi non pulang ke internet jamana pinang pode di social media ke kaiketa do active lo monit atum non ke internet 5G 4G adunia pinang po lasi non pulang atum ke internet pen seta lakh lakh crore crore monit atum ke komai atum do o lasi nanglitum nachongho po nanglitum pangthang jo pangthang online dopo bang video langpo nanglitum methang video chebonai na methang video chebonai pen nanglitum ta poisa komai na internet ini nangtum internet achik logi jolo te nangtum internet pack call abang ke dhor lake urgent aphan call kuri melo seta main ke internet nanglitum ala ke waste kuri de nanglitum nahok si dam nahok lake dam reels bonai noi upload noi bang ke Facebook along kosos ke upload ma YouTube along ta upload melo YouTube along kopisi ke upload ma Facebook along ta upload melo thang copyright ta lo thang ladak ke mane reuse content amatsi avepin lo lasi guys nanglitum lahelo lasi kosonsi 5000 follower nanglitum ko 1 minute angbong nanglitum kosonsi kebonai un ma, labang ke nanglitum nangthan ponpo. Lasi aphrang a-video along nanglitum computer along lang ponnoi. Lasi a-video ke neli dak si tangtonlo, main screen abang ke nangtum computer along paklang ponpo koson kosonsi kabonai nangji ma. Lasi nangtum friends 5000 chokche lang tame, nangtum friends 5000 pachok ke na friend request pathai pathai noi, lake kosonsi pini nangji ma neli nangtum nangthan pon lapu A to Z explain kori pon lapu. Lasi lason a-tips ke kai, nutun YouTubers nangtum nangthan the Arleng Nam bhitor ke pini neli video kelang pen nanglitum klem pon pulote mo arnisi nanglitum nihan yat nangkoriji, nanglitum aram se nangtum poisa tangka komai naso nanglitum time chini ma athe ke Facebook along ke joy ke Facebook along ke nangtum share kori kori seta views longlo. Seta YouTube along ke lason ke share kori seta kelang abang pan avida titi. Neli experiment kori-olo. Lasi guys, nanglitum aphan hedi la viral video tangho, komane konane kedam tangho, henten ane jume junono nanglitum le screen along mane thumbnail along aso mention pon nangtum thek pon longpo. Lasi la chotlo mane ekdom kaino kaino photo viral lahai ke nanglo, non ke nangtum Facebook along poisa ko komai kosonsi komai lakh lakh kakomai ponji ma nanglitum methang akeng mane chingthurji ma, non ke nanglitum mobile along, nanglitum mobile arideng alongsi dolo. Guys, neli computer along screen along vang-etlo, nanglitum thek pon longlo, lake neli belek account pinak de, lake main ke lake guys, aphrangsi si nanglitum nangpachini ponpo je lake okol normal page kali de, lake only account mane juntu nanglitum normal non kasolai bom hedi lalo. Lasi kosonsi 1 minute abhitor la jiman nanglitum friend kedo la kosonsi follower along kechange un-edetji ma, lasi a-video abang nanglitum nanglang bom kecheng si pon lasang lo, lasi nanglitum thek pon longlo, lake neli Facebook lo. Lasi non ne three dot along dampo. Aso neli net inglen hui thai de, nanglitum chonghong pari dikrim ma hedi guys. Lasi neli pine along damlo, neli three dot along ladak damlo. Nana majok seta mobile along seta do mati di. Lasi alam so nanglitum neli nangpon-ikpo, konatsi kepon nangji ma ladak nanglitum paklang-ikpo. Lasi aphrangsi si nanglitum neli friend list along nangpon-ikpo, neli friends ko-ansi do ma nanglitum paklangpo, ladak only hot mane hedi ladak ke friend request abang lo guys, labang ke only ne friend abang nanglitum paklangpo. Aso nanglitum chonghong noi pulote chininedetpo. Neli la kadokave friend abang accept-etpo. Anke nanglitum nangpaklangpo neli friend ko-ansi kedo ma. La nanglitum ta komane friend request nangpathai abang do pute nangtum ta accept lam oi. Anke laso friend masi nanglitum follower along convert kori un-edetpo. Mane joy kepo nanglitum hedi. Neli la aso neli net slow pik an hedi, neli hem hedi net ekdom ghatiya pik an mane hedi, mane chini nana te begor jaga mate dia. Ekdom inglong atok min akti te la jikunu tower seta kelong sungpik an lo lasi. Lasi guys, neli friend abang ke aso net slow pik an mo jolang de than ekdom aso chonghong paningding dan ning chepoi nanglo guys. Dei, ning chepoi nangne he. Nanglitum aphan nangchethan pon nang, ili Karbi hijan pusi nangthan chethan ponlo mane, chethan pon nangji kadokave ta charli pon hon YouTube along ke nanglitum video ka-upload ke kadokave ta chinilo seta Facebook along kosonsi ka-upload nangji ma, kosonsi follower kachepa-ong pon nangji ma, kosonsi pine hedi monetize kori nangji ma, kadokave step by step nanglitum nangthan pon lapu lasi video abang nangtum asap o ning chepang, mane chepeningding na he. Aso nanglitum kanghong lang pute mane hedi neli lam ningje bom pute nangtum sa ta chodang damra sa jun melang he. Asap o ne net slow pik mati di internet he. Mobile pensi aso connect kori palai lo internet abang slow pik an ho. Ning chepoi nangne he. Lasi guys, nanglitum theklonglo neli friend 273 vet lasi guys, nanglitum la friends pen follower kosonsi kanghoiji ma pulote nanglitum guys profile abang lock ledet nangpo pute profile lock chek pute nanglitum labang support pedet pu nanglitum profile abang unlock kori nangpo. La pulote nanglitum mane private abostu lock lap pulote mane hedi methang profile che lock chek pute bang nunggu si ketheklongpo lasi kan si lock nelo labang ke nanglitum profile nanglitum khuli plot nangpo. Dei guys, lasi aphrangsi si nanglitum aphan future koson son ipon nangji ma step by step nanglitum nangthan ponpo lasi alam sung chonghong tu tha ho. Lasi guys, profile along nanglitum amethang profile along chedam oi lake neli profile lo jo, Monukon SR pu neli YouTube channel lo lason helo amen. Lasi ladak ya di la three dot la arijong ke rani nangtum ladak ber nangpo. Lapen arum si turn on lake professional mode pu hedi laso adim si nangtum ekdom lahelo main jadugor lo mane nanglitum aphan poisa nangkepiji, main step lo lahelo jo arum si dei guys ladak ne berpo. Ladak ke only friend pusi paklang nang ke di, non nang ke neli follower along kechen thak pu lasi ladak ke turn on pulo neli on lo. Lake jo poisa purilo ko, komarli poisa purilo. Lasi ne ladak start along pithupo, explore, sorry, ne explore along berber pulo, done along berlo jo. Choklaplo guys, jo. Choklaplo, anke ne back along dampo. Lake choklo, laso step anke la-an avelo ladak ke akam. Guys, ladak ke overview, nanglitum aram si ladak pen check melo jo guys, monetize detlo jo. Ning arong ongko ne ke nanglitum dak clear hera ra, ladak ke isi ta video upload ledet pusi paklang kledetlo, lasi monetize abang ke konatsi kedam nangji ma, nanglitum aphan paklangpo, ako kopi pisi category kenangji ma, lahai A to Z nanglitum paklangpo, lasi follower kosonsi ke-change ma, lake nanglitum chinilo, ne mene neli home page along ponpo, jo guys, neli home page along berdetlo. Guys, pini video ke la-an avelo, nanglitum chinilo, theklo, lasi nanglitum la-an ke chether unlo, lasi lo nanglitum three dot along dam, nanglitum professional hala da more do, hala nanglitum click kuri noi, aso step by step ke ne computer along paklang, mane koson no computer along ne paklang ai, ne lo pima, la-an ke nanglitum chini pada ke nanglitum lika por harang makachap yang se, lasi neli computer hedi mobile pen connect pot hedi net slow pik an, lasi ekdom ning aklong pen nangtum neli so ardom aja video abang neli la-an paklang on thekthedetlo, mane net slow pik an mati di mobile along record ji pupo, mobile along screen record ji pupo, mobile along picture thek bai te lalo neli dak. Pintu te lasi alam ke abang ke nanglitum konatsi kedam nangji ma nangtum paklang laplo, pachini laplo, si nangtum ladak professional more along damnoi, on noi, an along ke done kuri noi, anke nangtum juntu friend pen hedi nangtum follower change thakpo, la-an avelo alam ke abang ke nangtum Facebook pen ke paisa inchap ma inchap ho, nangtum ta dei, neli son thakthak ke. Lasi pini video ke la-ansi kangtonlo, pini video laso dingdenglo, lasi ning aklong pen nangtum ta han, di so ardomlo, asa nangtum apor chipi pen nangtum video nangkelang nangpot hedi, ning chethe pik anlo, lasi pini video ke la-ansi kardomlo, nangtum kadokave la-an, nangtum kadokave dothak do pini ekdom भगवान से आशीर्वाद हमेशा आप लोग खुशी से रहे ना। तो आज का वीडियो इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो से आप लोग से जरूर मिलेंगे। टाटा, bye bye, mobile first हो dei video.